So, wir sind gerade zurück in der nächsten Aufnahme. Wir sind immer noch mit dem Michael da vor dem Simeon seiner Garage oder beziehungsweise im Autohaus, wo wir ja geschrottet haben oder mal ein Fenster kaputt gefahren haben. Und ihm ja, ordentlich eins in die Schnauze gehauen haben. Wir gehen jetzt mal zurück zum Michael, seinem Haus, weil dort haben wir die Mission irgendeine, glaube ich, mit dem Ende zusammen. Ja, wir schauen es jetzt mal an. Wir fahren jetzt einfach gerade mal dorthin. Das Auto vom Franklin steht immer noch da. So, also. Wir schauen jetzt mal, was das für eine Mission da ist. Das ist mein du kannst die Fahrzeuge speichern. Okay, ja, bla bla bla. Das kennen wir schon alles. You're such a fucking dictator! Why the fuck not? He is not staying the night. Oh He's my a God! bomb. I I don't don't even know why you are with him. He is a bomb. He is a bomb. I don't care. Do you hear me? I don't care. Keep your mouth shut. I do is not your business. And you watch your language. I'm gonna call your father and you're gonna get your ass kicked. I swear to God, you kill me. Dicke, dicke Lippen, dicke Lippen, dicke Lippen. Dicke, dicke Lippen, dicke Lippen, dicke Lippen. Ich hab das Copyright auf den Doggy-Style. Ich kann's am besten, weil es nach wie vor mein Hobby bleibt. Mach es mit Hingabe, ich kann wie der Wind blasen. Fang ich an mit meinem Mund, haut es sich wie ein Kinnhaken. Jetzt ist Schluss mit lustig. Lutsch What do you want? Man, I come by for that drink you offered, that's all. I wasn't really serious about that. What? You're here, whatever. Sit. You're not gonna rob me again. Man, I never robbed you. That was just a repossession. Okay. You call it whatever you want to call it. I really don't care. What can I do for you? Shit, I just came by to see if there's something I can help you with. I see you doing well for yourself. Look, I'm retired. Ain't you a bit young for the pipe, slippers, and staring at a fucking sunset? You know, I've been in this game for a lot of years, and I got out alive. That makes me the right age. You look like a good kid. But if you want my advice, give this shit up. You work hard, screw over everybody that you love. Hurt, rob, kill indiscriminately, and maybe, just maybe if you're lucky, you become a three-bit gangster. It's bullshit. Go to college. Then you're gonna rip people off and get paid for it. It's called capitalism. So what I saw the other day was like when a corpse briefly reanimates itself and terrorizes everyone, right? What you saw the other day was a guy dealing with pests. I guess I never saw myself as just a fucking pest. Well, and today's lesson's all about humility. Tomorrow we'll try a training montage. A training what? Nothing. I was just lost in an 80s movie fantasy. Yeah, I can see you spend a lot of time there. Yeah, as much as I can. So that's why you here in Vinewood then, right? Maybe I'm here because I'm just an idiot who thinks that imported palm trees are a good substitute for not really knowing what the fuck you're doing on this earth. Jesus, man. You a good time, you know that? I tell you what. Least I can do is buy you that beer. There's a little bar I like. It's not too far from here. Let's go. All right, man. I'm following you. So, also wir spielen zum Little Michael. Hey, Jim. I'm going for a drink with... Shit. I'm in our boat going down the western highway. It's been stolen. What? The yacht's been stolen? I was trying to sell it. I know you didn't want it sold, but I need money, and they don't want to buy it. They just want to take it. I'm hiding in the head. You're insane! All right, I'm coming. For my boat. Alrighty then. Change of plans. My darling boy is in trouble. Hey, I'll help you out. Hauptsache steht jetzt so der Mann, der das Auto umfahren, ist einfach
Michael seine noch da gestanden. Aber egal. Hat sich also weggeportet. Oh, there it is. That's my boat. Your boat's in a fucking hurry, man. Yeah, well, we'll catch them. Holy shit, Alter, was läuft mit dem, Mann? Oh, what the fuck? Don't start shooting people without my say-so, man. I need to get my fucking head down. I know when to shoot a fucking gun, kid. Komm mal hoch! Ui! Ui. Die Kinokamera, check ja, die ist richtig für den Arsch. Get your ass out. Jesus! Oh, they didn't. They fucking shot the engine. Fuck. Hey, stop Oh, your die ass Waffe at hat me. keinen Blut. You cool, Frank? Cool? Ah, da könnte man jetzt so schauen. Ja. Hey, Oh. shoot this motherfucker in the face already. Hey, shoot this motherfucker. Ui, noch fast Franklin getroffen, ey. Oh, wie der Anhänger fliegt, ey. Shit, das ist ja nicht normal. Dad? Wait, you're the guy from the dealership. Yeah, and it's a long story, bro. Jimmy! Dad! Kid, watch out for the boom! Fuck! Hold on! Dad! Help! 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 Yay! Fuck! Dad! The fuck is Oops. wrong with you, kid? Dad! Don't dad me, you little shit! You better hope she smells Macht der Dude seaworthy. dort oben. Oh, man! Ah, too close! Hey, get the off damn thing. Hey, close. Fuck. Remind me not to come to you for parenting advice. That everyone? Alright, time to get the boat back. Now that doesn't sound good! Hey, that's the engine, man. We ain't chasing shit in this thing. Don't break down, not yet. Ah, my fucking boat! Hey! It's just a thing! At least you still got a son! Hey, it's a chop shop back here, dog. You drivers there, we can get the ride fixed. Ja, das ist sie mit seinem Boot. Aber ja, er hat seinen Sohn wieder, wie der Jimmy. Jimmy It's heisst just er. a thing! My boat. $1,000. That'll cover it, right? So you sure you're good? Yeah, I got this. Ooh, I'm gonna come up front. Get out and walk around. It's okay, I can just climb over. Look, man, I'm gonna get the ride fixed, man, and drop it back off at your house along with this dude. It's all good, though, man. You go and get your head right, all right? Alright, listen, thanks for today. Appreciate it. You stop back out to the house, we'll talk. You see? Show, man. Hey, sorry we didn't get your boat, man. Yeah. Come on, man, let's trick this whip, homie! So, gut, ja, da wird jetzt mal noch Los Santos Customer ein bisschen erklärt. Wir gehen jetzt hier dem Mann ihr Auto mal reparieren. Können wir ein bisschen Tuning machen eigentlich. Die Frage ist einfach, ob sich das lohnt. Also ich weiss schon, dass ihr Auto nachher so so aussieht. What's happening? Gonna give this lady some curves? Ah gut, das lohnt sich nicht. Was geht dahinter? Können wir noch nicht, okay. Eine andere Lackierung. Machen wir schon einen anderen Lack drauf, irgendetwas. Paint job, she's gonna flip. Ich habe im alten, also in meinem alten Spielstand habe ich Chromlackierung genommen. Ja komm, wir machen etwas Basics. Wir nehmen hier jetzt einfach klassisch und dann nehmen wir hier Weiss. Never that hot on the red. Weiss, wo ist Weiss? Gibt's kein Weiss. Ah, da. Weiss, so.
Und die Sekundärfarbe tun wir einfach schwarz. Schwarz. Ja. Und weil es einfach immer ein bisschen dazugehört, wir tun den Basic machen, wenn es geht. Federung. Ah, da können wir noch nicht machen. Bullshit. Felgen, komm, Felgen geht sicher. Nicht feinste Reifen, Felgentyp. Jetzt haben wir Sport. Nein, haben wir noch nicht viel zur Auswahl. Keine Ahnung. Ich nehme jetzt einfach mal die. Und dann tun wir sie schwarz Felgen. So. Ein bisschen basic, nichts Spezielles. Aber es sieht easy aus. Besser als rot. Und jetzt müssen wir wieder zurückfahren zum Michael seiner Hütte. The days just kind of disappear. Hey, you play right to slaughter? Yo, so like, since we're both unemployed, like, we could run together, you know? Yeah, I think about it, homie. Or we could just like shop it, you know? Play darts or get our drink on. Strip clubs. Come on, dude, I get real crazy. Yeah, I got your number, shit. I need it, man. But hey, you know what? Man, go easy on your pops, dog. All right? All right, church. Exactly, man. My brother from another mother. I mean, I hope so, because my mom was kind of a skank back in the day. See ya. Yeah, whatever, homie. Peace. What the fuck? So, gut. Ich würde mal sagen, ich mache hier auch wieder schon mal einen kleinen Cut mit dieser Folge, weil ich kann sehen, dass das Video relativ kurz ist, aber das ist nicht so schlimm. Wir machen nachher gerade weiter mit der nächsten Folge von GTA 5 und wir sehen uns gerade dann. Bis gleich.